2011 шықәсазтәи аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа рулафахәы ацҵара иазкыз ақәҵара аиҭакрақәа алагалара. Ари ақәҵара инақәыршәаны абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы аус зуа аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа руалафахәы иацҵан 1000 мааҭ. Аҵара аминистр ажәалагала ҟанаҵоит ишьақәырӷәӷәазарц ацҵа даҽа 5000 мааҭ ацҵаразы. Иааидкыланы иахьа ишәыдаҳгало ақәҵара инақәыршәаны аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа руалафахәы иацҵаны иҟалоит 6000 мааҭ аԥара есымзы. Абжьаратә ҵараиурҭақәа рахь иаҵанакуеит ашколқәа, аинтернатқәа, алицеи-интернатқәа. Зыӡбахә ҳәоу ақәҵара, ҳгәанала, адкыларала даара ацхыраара ҳауеит ашколқәа рахь арҵаҩцәа аҿарацәа радыԥхьаларазы, иара убас аԥсуа бызшәеи алитературеи амаҭәар аҳәынҭқар аҟынтәи хазы ҷыдала адгылара шамоу ашьақәырӷәӷәаразы.